lakban. Ya, ngomong lakban. Lakbannya mana? Ini ada crispy pancake. Kalian bisa pakai crispy pancake atau enggak? Tapi aku pakai sendiri. Aku enggak yang paling dan yang paling penting adalah squishy. Ya, versi squishy. Okay. It's defected already. So let's get started. Aku biasa gunting kayak bagian mana? Enggak sih aku di sini gini ya. Kaya diuntung-untung. Are you all done? Freya, you all done? Okay, Valen is done. Agak rapi ya soalnya itu gak sering banget. Okay, Freya done.